Reka ture mu butumwa bwiza bwa Luka. Acha tutizame kwa injili ya Luka. Igice cha 17. Sura ya 17. Umurongo wa 11. Mstari wa 11. Maze bari mu nzira baje Yerusalemu, aca hagati Samaria ni Galilaya. Amen. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Maze bari mu nzira baje Yerusalemu, aca hagati Samaria ni Galilaya. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Ijambo ry'uyu munsi niri. Neno la leo ni hili. Ni Yesu aunda aca hagati muri ivyo. Ni Yesu yule atapita katikati ya hayo. Oh, hallelujah. Biblia nitubarira neza ingene hitwa. Biblia haituambia vizuri jinsi vile. Inatuara aho yaragiye. Inatuambia mahali alikuwa na nitubarira aho yarageze. Ila haituambia mahali alikuwa anafika. Waragerageza kugereranya. Wanajaribu. Hagati Samaria. Katikati ya Samaria na Galilaya. Nituza hariho. Hatujui ni wapi. Nituza hariho. Hatujui ni wapi. Ariko hariho. Lakini pako. Si mu gahinga katagira izina. Hapana jina. Hariho. Pako. Haragoye kumenya. Haragoye gutora. Hawezi kupapata hivyo. Amenyere kurondera mu vya Biblia. Ila mtu anazoea kutafuta ndani ya Biblia. Ndakubarira. Siwezi nikakwambia. Kuko nihanditswe. Ajili apandikwe. Muganje kubarira uwo muntu. Ila nakuja kwambia huyu. Ari hagati wa Mungu wa nyuma. Katikati ya hii ya mwisho. Mwaka 2012. Wa mwaka wa 2012. Wa Mungu wa mbere. Na hinga ya 2013. 2013. Urindira ijambo ry'umwaka. Ngojea neno la mwaka. Haribyo wizereye. Kuna lengo liamini. Yubire nurayironga. Yubire hujaipata. Kandi n'umwaka mushasha nturawubona. Mwaka mpya hujauona. Uri hagati na hagati. Wewe wiko katikati. Ni wewe natumwe ko mweneza. Wewe nimetuma kwako. Ni wewe Yesu aje tumbere. Anakuja na oh hallelujah. Ni wewe Yesu aje tumbere. Ni wewe Yesu anakuja kuambia. Haribyo wasenge. Kuna mambo liomba. Haribyo wapanze. Kuna mambo liomba. Haribyo napanze. Kuna mimi nilipanga. Haribyo nizereye. Naragerageje kwegeranya uburyo. Niliweza kukusanya uweza. Turi hagati na hagati. Niko katikati. Ni turi Galilaya. Hatuko Galilaya. Ni turi Samaria. Hatuko Samaria. Turi ahantu. Tuko mahali. Udashobora kwita izina. Hatuwezi kupatia ariko inkuru nziza ni. Ina habari njema. Nawe hadafise izina. Yesu aratambuka. Yesu aratambuka. Yesu anatembea na waraje umwami wawe. Amekuja mfalme. Haleluya. Imani guhezagire papa. Mungu akubariki baba. Yibuke n'ivyo bitanu byawushiza. Na kumbuke hizo 5000 umetoa. Pastor Ibe yavuze. Pastor Ibe amesema. Ngo ndibuka ijambo pastor yavuze. Ninakumbuka neno pastor alisema. Kuhacha. Eti atapapita. Ico ni kimenyetso kimwe. Nikasema hiyo ni alama moja. Ndiko ndasomera ijambo. Niliposoma neno hili. Haza majambo menshi. Pakacha maneno mengi. Hariho ba Yesu. Eti kuna wa Yesu wengi. Ariko hariho umwe. Ila kuna umoja. Acha mu mihana. Anapita kwenye vijiji. Hariho umwe. Kuna umoja. Acha muri ivyo. Anapita mahali. Hariho umwe. Kuna umoja. Atarengani wanyu. Haweza kapita. Hariho umwe. Kuna umoja. Sivuga bari Yesu. Sivuga munezero Jesus. Sivuga Yesu ari wa Yusito. Navuga Yesu Kristo. Ninasema Yesu Kristo. Imani iri kumwe nawe. Pamoja nasi. Haleluya. Amen. Ni wewe udaca hagati muri ivyo. Anapita katikati ya hayo. Agahura na babandi. Nakutana na wale wengine. Oh haleluya. Amen. Nariko ndasomye iryo jambo. Nilikuwa nikisoma neno hilo. Numvarije mu Cyongereza. Nikasema inakuja kwa Kiingereza. He was welcomed by the unwelcomed. Reçu par les non reçus. Amepokelewa na amepokea wenyewe. Yakiriwe na watakiriwe. Alipokelewa na wenyewe. Yemewe na watari bemewe. Weme hawakuwa wanakubaliwa. Mbona barya abana bahora bitwa mwibarabara. Nikaona wale watoto walikuwa wanaitwa wa maibobo. Nikaona ni alama. Ili jambo ndarivuga. Nikasema neno hii nitaisema. Niko na profetiza. Niko na tabiri. Sinaje kwigisha. Nimekuja kufundisha. Naguma hamwe. Ndio maana sibakie kwa moja. Maana yake nitakwambia habari tu. Kuhusu juu ya Witege Kristo mwana w'Imana nzima. Umunyanazareti agiraje hagati muri ivyo. Anataka pite katikati mwa hayo. Agiraje muri ivyo. Anataka aje mwa hayo. Agiraje muri odosi daheze. Anataka aje
projet idaheze, agira yinjiye muri finance bidaheze, agira yinjiye muri izo nzozi zidaheze, agira yinjiye muri ibyo bintu